Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sarah Cuisine. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ diɣ ass-agi ɣer-wen. Akken i wen-promiɣ, nniɣ-awen ad wen-d-xedmeɣ la recette-agi-ni, comme xedmeɣ-tt-id di le live. Ha-t-an ihi, walit-tt, walit-tt amek i d-yeffeɣ, nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la vidéo-yagi-ni étape par étape. Tabaɛet-iyi-d, tanemmirt-nwen. Et voilà, dagini ḥwaǧeɣ tlata tmellalin. Lkas n sskeṛ, lkas-agi-ni nekkini inu, walit-tt d lkas ameqqran. A Fayruz, ass-agi xedmeɣ-t rouge mačči vert. Isem-is yettawi 270 grammes, 270 grammes, voilà, i yettawi n sskeṛ. Dagi ad t-nerwi kan akkagi, xas s tferciḍt, ur ttagadet ara irkelli. Voilà, fiḥel abatteur, fiḥel. Bon, win yebɣan dagi ad yessexdem abatteur ad yessexdem, mais xedmet-tt kan akkagini, dqiqa ad t-id-terrem ar rrif. Toujours s lkas-nni, lkas n waman. Sxelḍet-tt dagi dqiqa kan akkagi ad yefsi sskeṛ-nni. Ad s-rnuɣ lkas, toujours s lkas-nni, lkas uyefki. Voilà, dagini ad s-rnuɣ lkas, toujours s lkas-nni. Voilà, n zzit. Dagi win yesɛan la vanille, nekk dagini xedmeɣ-as le zeste de citron. Et voilà, dagini tura ad s-nebdu lfarina, ciṭuḥ ciṭuḥ, nekkini dagi, bon, ini mizani. Akken i wen-d-qqareɣ, lfarina ur zmireɣ ara ad d-iniɣ acḥal, parce que tella lfarina yettessen, tella lfarina ur ntess ara. Walit-iyi-d tura, twalim amek ara yi-d-iffeɣ. Dagini mi s-lḥiɣ ciṭ di lfarina, ad d-ddmeɣ taɣenǧawt. Hata, taɣenǧawt, akken i waḥed 10 grammes akkenni, leḥqen kif kif akked la levure chimique n bicarbonate. Yettɛawan mliḥ, mliḥ bicarbonate bac akken ad yuɣal ugaṭu-nni ama yack-it. Ad kemmleɣ, je mélange, ad s-rnuɣ akkagi lfarina, ad twalim. Voilà, dagini mi qrib d la fin yakk, ad s-nexdem snat tpakiyin n la levure chimique. Snat tpakiyin. Ur tettawi 10 grammes. Voilà, tessifit-tt parce que wali. Voilà, je mélange. Et voilà, walit amek ara wen-d-iffeɣ, ha-t-a. Ha, walit. C'est juste ma txeddem akka, ccɣel ur wen-ittṣubbu ara akken ad yili d aleqqaq akken mliḥ mliḥ, ala. Ha-t-a. Voilà. Walit. Ha-t-a, nxeddem akkagi huit. Walit amek ara yeṭṭef. Et voilà, dagi ṭṭfeɣ-d aplaṭu. Aplaṭu-agi annect n ddunit. D'ailleurs, agaṭu-agi xedmeɣ-t-id qqaren-t annect n ddunit. Voilà. Iplaṭuten-agi d widak n zik, n zik-nni. Dagini mačči d lefḍa-nneɣ, c'est juste chaque fois ssewwayeɣ, chaque fois ssewwayeɣ deg-s. C'est normal, teẓram ayen deg wacu tessewwayem, obligé ad yuɣal akka. Voilà, ihi, ad t-id-smareɣ, xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit, dehneɣ-t, rniɣ-as ciṭuḥ n lfarina bac ur yi-d-ittenṭaḍ ara. Tura, bien sûr, ad t-id-smareɣ. Walit d'ailleurs ma ad t-id-smareɣ amek akkenni. Dagi ma ad t-id-smareɣ, ad d-ǧǧeɣ ciṭuḥ. Ciṭuḥ kan, pas vraiment. Hata, ciṭuḥ kan. Ad s-xedmeɣ taɣenǧawt n lkakaw. Dagi ma tebɣam ur s-txeddmem ara, ur s-xeddmet ara. Et voilà, je mélange. Bien sûr, ad ixelḍ akk. Voilà, walit amek i d-uɣal. Voilà, dagini ad s-t-nexdem kan akkagi, yeɛni ɛacwaiyun, ha. Voilà. Ad s-id-ḍewreɣ akk akka, s-xedmeɣ akk akka. Et voilà, dagini ṭṭfet, hata taɣenǧawt neɣ taferciṭ. Xedmet-as akkagi bac ad yekcem ar daxel, ha. Voilà, ad s-xedmeɣ akk akka. Ad s-skecmeɣ akk qbet akkagi ar daxel. Voilà, après, ḍewret akkagi, ha. Ha. Ḍewret akkagini kan. Ccɣel ad d-iffeɣ marbré. Ha. Voilà, twalam amek i d-iffeɣ? Ad t-nerr ar lfur ihi. Yuɣ lḥal lfur-iw ceɛleɣ-as à 180. Yeḥma mliḥ. Ad t-rreɣ mi d-yewwa bien irkelli, ad t-id-nekkes. Et voilà, walit amek i d-iffeɣ, ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid, ad t-seyyiɣ, ad t-id-gezmeɣ. Dagini yal yiwen ad t-yegzem akken yebɣa. Nekkini bien sûr gezmeɣ-t d les morceaux imeqqranen. Ad t-id-gezmeɣ akk. Et voilà, walit, gezmeɣ-t-id, yeɛni mazal yeḥma imi t-id-gezmeɣ. Walit amek iberreǧ akk daxel, walit. Alit amek i d-yewwa, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-yagi-ni. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen.